สวัสดีค่ะทุกท่านโอเควันนี้นะคะก็เป็นวันพิเศษ1วันเนาะที่ได้มีโอกาสจัดไลฟ์นะคะแล้วก็ไลฟ์วันนี้จะไม่ได้มีแค่แซนคนเดียวเนาะที่จะมาไลฟ์นะคะก็วันนี้เนี่ยแซนได้มีโอกาสพิเศษที่ได้เชิญอาจารย์แอนดรูนะคะมาร่วมกันไลฟ์ในวันนี้เพื่อพูดคุยในประเด็นต่างๆเยอะแยะเลยนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ทุกท่านที่ติดตามเพจ Unplugging แล้วก็เพจ Denotech เนี่ยสนใจกันนะคะก็เดี๋ยวหวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านเนาะตอนนี้มีมาประมาณ25ท่านนะคะเดี๋ยวแซนขออนุญาตเริ่มเลยละกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะว่ามีเนื้อหาเยอะมากมายที่อยากจะนำมา sharing นะคะก็ก่อนอื่นเลยขออนุญาตนะคะแนะนำนะคะ bring อาจารย์แอนดรูเข้ามาใน call ของพวกเราค่ะโอเคGood afternoon, Ajahn Andrew. Thank you so much for joining Good us to see today. you. My pleasure. My pleasure. Yeah, it's truly an honor to have you with us today. Well, it's great to be with you, and it's great to get to know you over the past couple of years and see your progress. So that's great. Thank you so much. Okay, so just for a logistic a bit. To ensure that everyone understand the discussion today, we will conduct this session in a bilingual Thai and English. Okay. There will be some pause that where I provide some translation to an audience, since maybe someone may understand better in Thai. Okay. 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 So let's get started. Okay. So this is the topics that we are gonna talk today, and here we are gonna have a lot of discussion today, Ajahn Andrew. We may start from introductions about geopolitics, AI, ESG, SDGs, and I think this how to prepare for the Great Recession is something that every people is looking for, like to today. And the last one will be I would like you to help provide us more insight of the Valuation Masterclass Bootcamp, which is very knowledgeable and valuable for me when I was students in your class. Yep. I remember that well. Yeah, thank you. So maybe I start from introduction. I maybe because my audience might not know you well. Who are you? So I would like to give my audience an introduction on who is Ajahn Andrew. So I know Ajahn Andrew and study with Ajahn Andrew since 2019 in a valuation master class number 8, if you remember that. And I also was a student in your valuation bootcamp class on last year. It is my life-changing course. I learned a lot on how we should value the companies and how the company growth on many frameworks that you have been taught me. So thank you a lot for that. You're welcome. Now you have to talk to your audience in Thai. Yeah, hopefully. Okay. Ajahn Andrew has graduated from bachelor degrees from of Science and Finance and MBA from California State University, and Ajahn Andrew also received a Ph.D. from University of Science and Tech from China, of China, and you has 20 years of experience in an equity analyst and received many awards during you have been an analyst. And Ajahn Andrew also served 2 terms of and CFA Society Thailand president. Okay. Currently, you are founders and CEO of Stotz Investment Research. I understand that Stotz Investment Research has possessed a lot of extensive expertise in the equity analysis framework, which you have been gathers and research for I believe it's 2 decades already since you have been an equity analyst. And you also produce numerous world-class financial analysts through the comprehensive class, which is the Valuation Masterclass, Valuation Bootcamp, and a lot of class that we are going to talk about it today. And the graduates has worked a lot in top tiers investment bank, asset management firms, and many equity research institutions. So it is my honor to have, actually it's truly honor to have you here talking to us on the several topics. Thank you so much. Well, thank you. Thank you very much. Okay. Yep. So
would you like to talk about your Well, the Mhm. first thing is maybe you can actually turn that off for a second, maybe stop sharing, and then I'll just talk briefly Sure. for a second. So first of all, thank you for having me on, and ขอบคุณครับทุกท่านนะฮะ for and สวัสดีครับทุกท่าน It's good to be here and ขอโทษนะครับผมพูดภาษาไทยไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะวันนี้ผมจะพูดภาษาอังกฤษนะฮะ so the first thing you have to know about me is I'm an analyst, and I'm an analyst in my heart, not just in the job. And that means I have a very critical mind, and I try to analyze and think about things and try to predict things and try to, learn things. So you see many books and all the things that I try to learn. And I try to encourage people to learn as much as you possibly can, in this world. And so that's really the big thing. And in my business, I have, you were showing a slide earlier, and I'll just explain it more simply. I have basically a few parts to my business. One is asset management, where I am partnering with companies like Phenomena and CM Commercial Bank, InvestX, to bring my investment strategies there for people who want to invest. The second thing is I have online courses, particularly Valuation Masterclass Bootcamp, which teach people how to value companies. But I have other courses on other topics. And then the third part of my business is what I call Profit Bootcamp. And that's where I help mid-size family businesses double their profits in 12 months. Those are the three things that I do. In addition to that, I own a coffee business with my best friend, Dale, and that's Coffee Works. And so we supply B2B coffee. So a lot of my skills as an analyst came from understanding my own business. So that's a little background on me and kind of what we're doing. Okay, so let me translate a bit. ก็อาจารย์แอนดรูบอกว่าประสบการณ์การเป็น analyst ของแกเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานนะคะแต่ว่าแกเป็น analyst at heart คือด้วยใจแล้วก็เป็นด้วยจะบอกไงดีสนใจจริงๆแล้วก็เป็น analyst จริงๆเพราะว่าสิ่งที่แกทำมาโดยตลอดอ่ะคือแกศึกษาหาข้อมูลหาความรู้แล้วก็พยายามที่จะ forecast หรือทำนายว่าเฮ้ยสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรจากข้อมูลต่างๆเหล่านั้นซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่ analyst ทำกันมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ในส่วนของ business ที่อาจารย์แอนดรูทำเนี่ยอาจารย์จะทำอยู่ประมาณ4ส่วนด้วยกันนะคะอันแรกคือทำในส่วนของ asset management โดยร่วมทำกับ Phenomena แล้วก็สยาม Commercial Bank หรือว่า SCB นะคะแล้วก็อาจารย์ทำออนไลน์คอร์สซึ่งก็เป็นคอร์สนึงที่แซนได้เรียนด้วยนะคะออนไลน์คอร์สเนี่ยจะให้ความรู้ในเรื่องของการทำ valuation ต่างๆเนาะซึ่งออนไลน์คอร์สที่เพิ่งเริ่มใหม่เนี่ยแล้วก็น่าสนใจมากๆคือเรื่องของออนไลน์คอร์สที่ชื่อว่า Profit Bootcamp นะคะ Profit Bootcamp เนี่ยอาจารย์แอนดรูจะสอนให้กับ SME ต่างๆในการหาหนทางช่องทางวิธีต่างๆในการจะเพิ่ม profit ให้กับบริษัทได้อย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ส่วนสุดท้ายในส่วน business ที่อาจารย์แอนดรูทำเนี่ยก็คือเป็นการทำ For Profit Bootcamp double right กำไร2 เท่านะฮะ yeah double of the profit โอเคกำไร2 เท่าค่ะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือคุณแอนดรูเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Coffee Work นะคะที่ทำกับเพื่อนที่เป็น co-founder ร่วมกันโดย Coffee Work เนี่ยจะ supply กาแฟแล้วก็อุปกรณ์การทำกาแฟต่างๆเนี่ยให้กับ business partner ก็จะเป็นต้องเรียกว่าธุรกิจเนี่ยจะเป็นลักษณะของ B2B คือทำระหว่าง business กับ business เนาะก็อาจารย์แอนดรูก็บอกว่าในเรื่องของความสามารถในการเป็น analyst นะคะในเรื่องของการหาข้อมูลการ predict ต่างๆเนี่ยส่วนหลักๆเนี่ยก็ได้มาจากการที่แกทำธุรกิจในเรื่องของCoffee Work แล้วก็ธุรกิจในเรื่องของการสอนต่างๆด้วย So when we get to the end of this, the later part of this discussion, we're going to talk about recession. Yes. And when it's coming. And we may talk a little bit about how to prepare for it because I'm doing that for my coffee business. I see. Okay. So หลังในตอนที่ส่วนสุดท้ายของdiscussion วันนี้นะคะเราจะพูดในเรื่องของการ prepare for recession เพราะว่าอาจารย์แอนดรูเนี่ยนอกจากทำในเรื่องนี้สำหรับ asset management แล้วเนี่ยยังต้องเตรียมสำหรับบริษัท Coffee Work ที่อาจารย์แอนดรูทำด้วยนะคะดังนั้นแล้วข้อมูลที่
เราจะมาคุยกันจะมาจากทั้งมุมมองของการเป็น investor investment แล้วก็ในส่วนของ business owner เนาะดังนั้นก็อยากให้อยู่ฟังกันจนจบนะคะโอเค so we move on Yeah, let's go. Okay. Today we are in the that I have been telling everyone that today I have invited Ajahn Andrew to talk about main 4 topics. First one is about the ESG and SDGs, which is very popular right now. Everybody talking about it, and the geopolitics that we cannot avoid is happened already and it may be worsened. And we're gonna talk about AI, the rise of AI, and how it's gonna change the financial industries and the financial professional. And the last one, which is I believe is the very important one, is about the preparing and adapting yourself during the recession. And I believe that as I have been talking to you, that the most of the listeners today are either the retail investors, which are interested in investment their own portfolio. And also the second part is the business owners who would like to prepare themselves for the upcoming of these so many things that is going on right now. So I believe the listener would like to understand how each factors affect the equities valuation and how it's going to affect an investment landscape. Like the fund flow, where it's gonna be, it's gonna change the fund flow to other countries, and how to prepare and adapt themselves to this kind of uncertain situations. Since Ajahn Andrew has an expertise and specialized in the area of equity valuations, you are analyst at heart, and you have developed your own proprietary framework for equity valuation. So I believe that I will talk. The discussion today will be related a lot on an impact to the valuation and investment landscape, and also how it's going to affect like the investors in general, and how it's going to affect the business owner. So just to make sure that we are on the same page. Yep. Good. Okay. Which topic you want to start with first? I would like to start from geopolitics. Okay. This one, we see the tension become more tense right now. The changing world order, US-China bipolarities, Ukraine war, North Korea and South Korean, and there may be a new currencies from BRICS, right? 2 weeks ago, Mr. Henry Kissinger, who is the 老朋友, right, the old friend of China, has visited China, and everybody expected that it's gonna become to bring down the sentiment, bring down the tension between the two. So there are 2 questions for you here. First one is, how long do you think this situation will last? And do you foresee any worst case scenario coming soon? And the second one is how it will affect the valuation framework, since we may shift from globalization to regionalization, and this I believe that it's gonna affect many company revenues, and it's gonna affect the bottom line of many companies. So I would like to see what is your opinion. So the first thing is that we have to understand the impact of a nuclear war is devastating to the world. And if it happens, it'll happen between Russia and the US, and Europe will be caught in the middle, and Ukraine too. And it can happen. We're closer to a nuclear war than I've ever been in my life of almost 60 years. And I would say the US is just being run by idiots. Yep. And that means that it's very likely, and they are on a war path. It is very likely that we're going to go into some bigger war. Let's hope not nuclear war, but that we will stumble into a war. And I think we have to accept that as a very real possibility. Maybe you want to explain sure. that. Okay. คุณแอนดรูบอกว่าเรา
เข้าใกล้การเกิดของนิวเคลียร์วอร์มากๆนะคะซึ่งนิวเคลียร์วอร์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ที่จะเกิดระหว่าง US กับฝั่งรัสเซีย US กับรัสเซียเนี่ยอาจจะบอมนิวเคลียร์วอร์ใส่กันแล้วก็ยุโรปเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ตรงกลางนะแล้วก็ต้องรับผลกระทบนั้นไปเนาะซึ่งเวลาในขณะนี้เนี่ยเราเข้าใกล้มันมากๆเลยเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคุณอันดรูบอกว่า US เนี่ย run by idiots ซึ่งเหมือนกับไม่รู้จะแปลเป็นไทยว่าอย่างไรเนาะขออนุญาต leave US run by idiots นะคะสิ่งที่คุณอันดรูพูดดังนั้นแล้วเนี่ยไม่น่าจะมันมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเรากำลังเข้าสู่ war path คือเส้นทางการไปสู่ wars แต่ war นั้นน่ะอาจจะไม่ได้แบบเป็นนิวเคลียร์ก็ได้แต่ว่าเราจะได้เห็นแน่นอนว่ามันจะเกิด bigger war หรือว่าสงครามที่ใหญ่ขึ้นค่ะ So maybe you can stop sharing that and then we can see each other. Sure. Mm-hmm. So the next thing I want to talk about is that we just already had a world war. It just happened. And I called it World War. About a year ago, I wrote about this to my client base. I called it World War 2.5. And this war was between the US and who? Now let's ask your audience, right? Who do they think that World War 2.5 was between? US on one side, who was on the other? โอเคอาจารย์นันรูบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน World War เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่มันไม่ใช่ World War 3เนาะแต่เป็น World War 2.5 หรือว่าสงครามโลกครั้งที่ 2.5 อาจารย์นันรูอยากถามทุกท่านนะคะที่กำลังฟังอยู่ว่าทุกท่านคิดว่า World War 2.5 เนี้ยเกิดขึ้นระหว่าง US กับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะคือใครอยากจะให้ตอบกันมาในคอมเมนต์เนาะแอบดูคอมเมนต์สิมีบอกว่า US China นะคะ US China China รัสเซียมี BRICS มี China ส่วนใหญ่จะเป็น China ค่ะ most of it is their answer China okay and that's wrong it wasn't China US has not gone to war with China yet so the other answer is Russia you said yep that's also wrong US hasn't gone to war with Russia so who did US go to war with that's my question and this is an important question to understand what's going to happen with geopolitics are there any more guesses of who Iran. US went to war okay nope Iranian no nope US with dollar so the US just went to war with Europe and the US won the US now totally controls and dominates Europe there's nothing Europe can do now independently of the US politically the US can control Europe militarily the US controls Europe through NATO culturally the US has basically destabilized the Middle East pushing migration into Europe and destabilizing Europe and now we have Ukraine migration the Syrian crisis in 2015 brought 1.5 million people into Europe refugees and now we've got maybe 5 to 7 million refugees coming from Ukraine into Europe these cause cultural disruption so maybe I'll stop there and you can explain why I say that the US has just won World War 2.5 without shooting a weapon this is new to me as well อาจารย์นันรูบอกว่าจริงๆWorld War 2.5 นะคะคือเกิดการเกิดสงครามระหว่าง US กับยุโรปเนาะอันนี้แซนก็ฟังแล้วเป็นเรื่องใหม่ที่แซนเพิ่งได้ยินเหมือนกันเพราะว่าจริงๆที่ผ่านสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือยุโรปเนี่ยไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้อีกแล้วโดยไม่มี US นะคะคือการคอนโทรลของอเมริกาเนี่ยทำกับยุโรปเนี่ย
ผ่านนาโตเนาะสิ่งที่อเมริกาทำคือเขา destabilize Middle East และ area รอบๆข้างเนาะเพื่อให้เกิดการ immigration หรือการพยายามจะหนีภัยสงครามการเกิด refugee ทุกคนเนี่ยจะอพยพหนีเข้าไปที่ยุโรปนะคะเกิด1.5 ล้านคนเนี่ยหนีไปที่ยุโรปอาจารย์ดู 1.5 million from which situation That was the Syrian the Syria war originally the war in Syria with under Obama โอบามาโอเคในสมัยโอบามามีคน 1.5 ล้านคนอพยพจากซีเรียเข้าไปในยุโรปนะคะแล้วก็เราน่าจะเห็นคน 5-7 ล้านคนเนี่ยอพยพจากยูเครนเข้าไปในยุโรปซึ่งการอพยพของคนเข้าไปมากมายเนี่ยมันทำให้เกิด cultural disruption คือเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆในยุโรปไปหมดเนาะเอาคนใหม่เนี่ยเข้าไปที่ยุโรปเนาะซึ่งสิ่งที่ US ทำเนี่ยมันไม่ต้องใช้กระสุนสักนิดเลยเดี๋ยวคือไม่ต้องใช้กระสุนในยุโรปเลยเขาทำ destabilize ใน area รอบๆข้างแล้วก็ทำให้ยุโรปเนี่ยล่มสลายจากการที่มีคน refugee เนี่ยเข้าไป I mean think about Thailand imagine that Thailand opened the door and 1 million refugees came from Myanmar to live permanently in Thailand. Yep. How would that change Thailand's cultural situation? Incredibly. Yes. And the US has already done this in another place, and that is the US. The US has now had more than 7 million refugees illegally enter the United States from the southern border just under the Biden administration. Yep. They know how this destabilizes a country. And so Thailand has to also be very careful about not falling into the behavior of, as I said, US is run by idiots. They're not as impressive as they may seem. Okay. อาจารย์นันดูบอกว่าลองให้ทุกท่านลองจินตนาการประเทศไทยนะคะถ้าเกิดวันนี้เนี่ยประเทศเราเปิดประตูให้กับผู้อพยพชาวพม่า1 ล้านคนเข้ามาในประเทศเราเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราบ้างนั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วกับยุโรปนะคะและนอกจากยุโรปเนี่ยตอนนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ยมีคนอพยพ7 ล้านคนที่เข้ามาในประเทศแบบ illegally คือแบบผิดกฎหมายเนาะภายใต้รัฐบาลของไบเดนนะคะซึ่งสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เขาใช้ในการ destabilize country คือทำให้บ้านเมืองไม่สงบเนาะก็คือนั่นแหละสิ่งที่อาจารย์แอนดรูบอกว่ามันคือการก่อสงคราม And I think in America there's a war on family, religion, and education. And that war is coming to Thailand and many countries around the world. Thailand needs to be very, very careful about just blindly following what's happening in America. โอเคแล้วก็ในสงครามใน US นะคะเราอาจจะฟังดูว่าเมื่อกี้ refugee เข้ามาทำให้เกิดสงครามการความแตกแยกต่างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยสงครามที่เกิดใน US เนี่ยประกอบไปด้วยการทะเลาะเบาะแว้งกันภายในครอบครัวนะคะในเรื่องของ education เนาะอาจารย์ดู what is another one So it's against family, religion, and education. Yep. เรื่องการทะเลาะในครอบครัวการทะเลาะระหว่างศาสนาแล้วก็การทะเลาะในเรื่องของ education นะคะดังนั้นแล้วสิ่งที่อาจารย์อนุอยากจะฝากทุกท่านไว้เนี่ยคือเราต้องระวังมากๆในการที่จะทำตามอเมริกาเนาะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในอเมริกาแล้วถ้าเราเดินตามทางของอเมริกาเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในบ้านเราเช่นกัน So the question now is why did America have to go to war with Europe? That's the question. You want to ask the audience, right? Yeah. Okay. Why? If I'm correct that we had World War 2.5, that means America dominated Europe. Why did they need to do that? Okay. ทุกท่านลองตอบคำถามกันมานะคะว่าทำไมอเมริกาถึงต้องทำให้เกิดสงครามWorld War 2.5 กับยุโรปด้วยone answer is to destroy the cultural
okay, to collapse the debt. Okay. Yeah, those are good answers. Collapsing the debt is an interesting one. Any others? Getting bigger, want to be Okay. a bigger nation. Yeah, that could be. Okay. Because Europe hold US treasuries a lot. Okay, that could be. So my answer to this is that because Europe and the US are the only real big economies. Like this is the region where they're developed economies, not emerging economies. And developed countries set the rules. And countries like Thailand have to play by those rules. Right? If you don't want to follow the developed countries' rules about banking, then they will cut Bangkok Bank, as an example, off from transacting in US dollars. It's impossible, right? Now, first thing, they need to have control of Europe to make sure they have the control of all of the wealth. Majority of the wealth is between the US and Europe, and the power to control the financial system and to control trade. These are critical elements that the US needs right now. So maybe you can explain that, and then I'll explain why they need it right now. Okay. อาจารย์บอกว่า US กับยุโรปนะคะเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็น develop economy develop ที่แบบประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะเป็น develop economies ซึ่งใหญ่มากเรียกว่าใหญ่แทบจะที่สุดเลยนะคะซึ่งถ้าเราดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้วจนทุกวันนี้เนี่ย develop country เนี่ยเป็นคน set the rules คือตั้งกฎต่างๆเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยต้องการ control ยุโรปเพื่อ1 control wealth 2เพื่อให้มีฐานเสียงมี power ในการ control กฎ financial system แล้วก็ในเรื่องของ trading ต่างๆค่ะ So the reason why they need control of this is because the coming war of World War III is going to be with China. And what they need to do is cut Europe from China and get Europe on the side of the US 100%, so that the US can attack China either physically or financially by controlling the power of the financial system. Oh wow, this is very intriguing. Okay. เขาอเมริกาเนี่ยต้องการจะตัดยุโรปจากจีนคือการที่เขาทำแบบนี้คือเขาพยายามจะคอนโทรลยุโรปให้ได้เนี่ยเพราะว่าคีย์เลยคือเขาต้องการตัดยุโรปออกจากจีนนะคะซึ่งในฝั่งให้ยุโรปเนี่ยมาอยู่กับอเมริกาให้ได้เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าใน World War III ที่จะ coming เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ US จะปะทะกับจีนถูกไหมคะดังนั้นแล้วถ้ายุโรปเนี่ยไม่มาอยู่ฝั่งเขายุโรปอาจจะไปอยู่ฝั่งจีนก็ได้ซึ่งดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าการที่ยุโรปมาอยู่กับอเมริกาเนี่ยจะทำให้อเมริกาเนี่ยสามารถ attack จีนได้ทั้ง physically คือทางกายภาพแล้วก็การใช้ financial system นะคะโดยการทำโดยผ่านระบบการ control ระบบทางการเงินต่างๆ And it's important about Europe. It's not that Europe is going to join the side of China. It's just that America has to stop all communication and trade and transaction between Europe independently of the US and China. Okay. อาจารย์ดูบอกว่า US ต้องการตัดการสื่อสารนะระหว่างยุโรปกับจีนนะคะแล้วก็ให้มาพึ่งพา US เป็นหลัก So you may wonder, why are we in a war with Russia? Yes. So the war with Russia was to cut the oil and gas supply from Russia to Europe.
and they have now succeeded. Yes. Russian oil and gas no longer, and you have to understand that Russian oil and gas is massive. Yes. And Europe has none. They don't have oil and gas. They must import it. And over the last 20 years, Russia has basically built up its oil and gas business, and it has an endless supply feeding into Europe. And the cutting off was capped off by the US's attacking Nord Stream pipeline. That was a major potential flow of oil from Russia to Europe. And when they cut that pipeline, it was basically game over for World War 2.5. There's nothing Europe can do. They must rely on the US and Middle East to get their oil now. โอเคแล้วทำไมคำถามต่อไปแล้วทำไม US ต้องเปิดสงครามกับรัสเซียด้วยนะคะเหตุผลก็คือว่าต้องการจะตัดทุกอย่างออกจากยุโรป completely นะทุกท่านรู้อยู่แล้วว่ารัสเซียเนี่ยประกอบไปด้วยทรัพยากรทางน้ำมันสูงมากและที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียเนี่ยส่งน้ำมันให้กับยุโรปใช่ไหมครับการที่เขาเกิดก่อสงครามกับรัสเซียแล้วก็ตัดท่อแก๊ส Nord Stream อันนั้นน่ะบอมท่อแก๊ส Nord Stream อันนั้นน่ะอาจารย์แอนดรูบอกว่ามันเหมือนการปิดฉาก World War 2.5 เพราะว่าหลังจากเขาตัดท่อแก๊สนั้นไปปุ๊บเนี่ยยุโรปนี่พึ่งพาตนเองไม่ได้อีกเลยต้องพึ่งพา oil and gas จากอเมริกาแล้วก็จาก Middle East เขาไม่สามารถจะรับแก๊สจากรัสเซียได้อีกแล้วนะคะซึ่งก็อันนั้นแหละคือจุดจบของ World War 2.5 ค่ะ And I know in this group there's a lot of people that believe in ESG, but I can give you 3 reasons why the US does not care about ESG. They're the leaders in it, but truthfully, they don't really care. And if you're following ESG, you're following a country that doesn't really care. Why? Number 1, the blowing up of Nord Stream pipeline was an enormous release of methane gas that causes more than any other environmental problem that we've ever faced. And you hear nothing about it. And you are sitting there talking about your ESG and I'm going to cut my emission and I'm going to, whatever. And America basically causes the biggest leak of methane into the world. That's number 1. Number 2, who is the biggest consumer of oil and gas in the world? US. The US military. And the wars and military is revving up. And therefore, they don't care about ESG. They care about winning the war. And they're happy that everybody's following ESG so that they don't have to. And the third thing is the S in ESG is about society. America doesn't care about Thailand or China or Russia. They don't even care about Ukraine. They only care about themselves. And they will overthrow governments. They will attack countries. They will fund wars. And they will get us up to the edge of nuclear war, which is the ultimate destruction of society. They don't care about ESG. And remember, the US has the power to stop this war right now by sitting down with Putin, and they refuse to even talk. You got a lot to translate there. Yeah. อาจารย์แอนดรูบอกว่าจริงๆอเมริกาเนี่ยต้องเริ่มจากว่า
เราวันนี้เนี่ยเราตื่นตัวในเรื่องของ ESG SDG กันมากๆเลยใช่ไหมคะแต่ละคนเนี่ยพูดถึงเรื่องของแบบlandscape investment จะเปลี่ยนจะไปลงทุนใน ESG ต่างๆมากขึ้นแต่อาจารย์อันดูบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ESG เนี่ยมาจากอเมริกาถูกไหมมาจากประเทศอเมริกาเป็นคนพูดถึงเรื่องนี้แต่ตัวเขาเองจริงๆเขา really don't care คือเขาไม่สนใจเรื่อง ESG เลยซึ่ง evidence หรือเหตุผลที่มัน support ว่าทำไม US ไม่แคร์เนี่ยประกอบไปด้วย3ส่วนหลักๆนะคะอันแรกเนี่ยการระเบิดท่อแก๊ส Nord Stream เนี่ยมันปล่อยมีเทนมหาศาลและการปล่อยมีเทนมหาศาลนั้นเนี่ยเขาก็ทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นล่ะถ้าเกิดสนใจ ESG ทำไมยอมมาบอม Nord Stream เนาะปล่อยให้โลกเราร้อนขึ้นจากการมีการแก๊สมีเทนมหาศาลออกมาสู่สิ่งแวดล้อมเหตุผลก็คือ don't care นะครับอันที่2biggest consumer of oil and gas คือผู้บริโภคอันดับที่ใหญ่ที่สุดนะคะในโลกใบนี้เกี่ยวกับ oil and gas เนี่ยคือ US Army หรือ US Military คือกองทัพสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งทำไมเขาถึงเป็น biggest consumer ล่ะเพราะเขาใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยไปกับการก่อสงครามนะคะยิ่งสงครามเยอะขึ้นเท่าไหร่เขาก็จะใช้oil and gas ในสงครามเนี่ยมากขึ้นเขาไม่แคร์หรอกว่าการใช้มันจะเกิดผลอะไรต่อโลกหรือส่งผลต่อ ESG ต่างๆเพราะว่าอะไรสิ่งที่เขาสนใจคือแค่ชนะสงครามให้ได้ winning the wars ให้ได้เนาะและถ้าเกิดคนอื่นทำยิ่งดีใหญ่เลยการที่เขา propaganda โปรโมทเรื่องนี้มันจะทำให้คนอื่นบนโลกใบนี้ทำพอคนอื่นทำแล้วเขาก็ไม่ต้องทำเพราะว่าก็มีคนช่วยทำให้แล้วนะคะประเด็นที่3ใน ESG เนี่ยมันมีตัว S ก็คือตัวกลางของ ESG เนี่ยซึ่ง S เนี่ยย่อมาจากsociety นะคะแล้วก็อีกแล้ว US ไม่แคร์เรื่อง society หรอกเพราะการที่เขาไป attack country ต่างๆพยายามทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในสงครามทำให้เราเข้าใกล้สงครามไปทุกๆขณะพร้อมกับ funding ให้เกิด wars ในทุกๆพื้นที่เนี่ยการเกิด wars เนี่ยมันทำลาย society ไปทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะอย่างนึกถึงแบบซีเรียยูเครนเนี่ยcivilization ต่างๆ historical ต่างๆเนี่ยมันหายไปหมดจากการเกิด wars ดังนั้นแล้วถ้า US เขาแคร์เรื่องของESG จริงๆเนี่ยสิ่งที่เขาควรจะทำเนี่ยเขามี power ที่จะหยุดสงครามได้แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำเนาะดังนั้นมันก็จะเป็นเหตุผลที่มา support ว่าทำไมอาจารย์รู้ถึงบอกว่า US เนี่ย actually don't care about ESG ค่ะ So the other reason why the US needs to dominate Europe is because the global south and the rest of the world does not want a war with Russia and it particularly does not want a war with China and the US. And I've done some research looking at the votes in the UN to try to understand where people stand. And I would say that if the population of this world is 9 billion people, it's about 7 to 8 billion that are not in support of the war with Russia, but also the future war with China. And so again, America is going to take care of its own interests, and it needs control of Europe to then be able to force India and other countries like Thailand to go along. And Thailand will be forced. You can think that Thailand is neutral country, but it will not be neutral. Once the war comes and it's getting closer, the US is going to come to Thailand and say, which side are you on? Yeah. And then Thailand will have to make a choice, and they can't say they're neutral, or the US will cut off the benefits of being in the system. Now, again, remember, I'm an analyst. I'm trying to look at the things that are happening and try to predict where things are going. And these are many different research that I've done over the last year and a half, bringing all of these thoughts together. Okay. สุดคำถามกลับมาเรื่องเดิมว่าแล้วทำไม US ต้องพยายาม dominate ยุโรปให้ได้นะคะอาจารย์แอนดรูเนี่ยบอกว่าอาจารย์ทำ research มาแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศใน UN จริงๆประชากรทั่วโลกเนี่ยประมาณ9 บิลเลียนใช่ไหมคะ
มี 7-8 บิลเลียนบนโลกใบนี้เนี่ยที่ไม่ได้อยากจะให้เกิด wars คือไม่ support wars เนาะก็คือมากกว่า 80% บนโลกใบนี้ที่ไม่อยากให้เกิดสงครามกันขึ้นเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ US ต้องทำเนี่ยเขาเลยต้องพยายาม dominate คือพยายามมีเสียงข้างมากในสภาแล้วกันในสภาโลกนะคะการมีเสียงข้างมากเนี่ยเขาจะสามารถไป dominate ประเทศอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นอินเดียนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศเรานี่เองเนาะที่ US เนี่ยก็จะพยายามจะเข้ามา dominate ว่าให้พยายามเลือกข้างเนาะอาจารย์นันดูยังบอกอีกว่าถ้าเกิดวันนึงเนี่ยที่สงครามมันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย US ก็จะต้องมาที่ประเทศไทยแล้วเขาก็จะต้องบอกว่ายูเลือกข้างไหนยูจะอยู่ภายใต้อยู่ฝั่ง US หรือว่าจะอยู่ฝั่งจีนซึ่งแน่นอนว่าการที่เราไม่เลือกที่จะอยู่ฝั่ง US เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อ benefit ต่างๆมากมายที่เราได้รับจากประชาคมโลกค่ะ And one of the reasons why I am against ESG and I am against the Sustainable Development Goals of the UN is because I know that these things are controlled by the US and they're controlled by big governments, big businesses too, who support and fund these things. And I know that they're a tool to accumulate power into the biggest businesses and control the world. Just to give an example, talk about food and sustainable development. They're not talking about empowering small-scale farmers. I'm telling you, they're going to use the Sustainable Development Goals to tell people, oh, you have to have this equipment. And it's very expensive because you can't pollute because of climate. And you can't do this and can't do that. And just by chance, the only people that can ultimately meet these goals are the biggest companies in the world who will take over and dominate industries, many, as they already do. But these are fantastic tools for consolidation of power. โอเคอาจารย์นันดูบอกว่าอาจารย์นันดูเนี่ย against ESG คือไม่สนับสนุน ESG นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ESG เนี่ยมันคอนโทรลโดย US อเมริกาแล้วก็นายทุนใหญ่ต่างๆบนโลกใบนี้นะคะคือนายทุนเนี่ยแน่นอนเขามีทั้ง power แล้วก็มีอำนาจต่างๆมากมายเนี่ยในการที่จะ control business นะคะ control funding ต่างๆจาก business แล้วก็ของโลกใบนี้เนาะซึ่งการเอา SDG หรือ ESG เข้ามาครอบนะคะในเรื่องของแนวความคิดเนี้ยมันจะบอกว่าอะไรมันจะ ESG กับ SDG จะมาบอกว่าในฐานะ small farmer นะในฐานะผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยคุณเนี่ยจะต้องมี equipment เหล่านี้ต้องใช้เครื่องจักรเหล่านี้เพราะว่าถ้าคุณไม่ใช้เนี่ยคุณจะปล่อย pollution คุณจะไม่เป็นไปตาม standard ของ ESG หรือว่า SDG ซึ่งดังนั้นเหตุผลเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้ผู้ประกอบการรายย่อย small farmer small SME ต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถประกอบกิจการได้เพราะว่าไม่สามารถ meet criteria ในเรื่องของ SDG ต่างๆได้ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์นันดูมองก็คือว่าการเอา ESG หรือ SDG เข้ามาครอบเนี่ยมันเป็นการรวมอำนาจเนาะ consolidation of power ให้สู่นายทุนใหญ่แล้วก็คนที่มีอำนาจเงินที่จะสามารถทำเรื่องเหล่านี้ได้ The point is, and I was just teaching in the valuation masterclass last week, the Latin words cui bono. And cui bono means who benefits. Almost everything you see with ESG and sustainable development is the opposite. You have to look behind to see who benefits, who gathers power, who gathers wealth. And this is how you understand how things go. And the beauty of the Sustainable Development Goals and the beauty of ESG is that they got everybody following it. It was a masterwork. And now in Thailand, everybody's a cheerleader for it, and they don't even realize what are the evil forces behind it. Okay.
อาจารย์ดูเล่าว่าในคลาส Valuation Master Class ครั้งที่ผ่านมานะคะมีการพูดถึงศัพท์คำหนึ่งคำว่า Cui Bono ซึ่งแปลว่า who benefit เวลาเราทำ analysis เนี่ยเราก็ต้องกลับไปสู่สุดท้ายว่าแล้วใคร benefit จากสิ่งนี้กันแน่เนาะถ้าเรามาพิจารณาเรื่อง ESG หรือ SDG กันดีๆเนี่ยแล้วเรามาดูว่าใคร benefit จากการออกแคมเปญเรื่องเหล่านี้ออกมาการทำ ESG SDG Wealth จะไปสู่ใคร power จะไปสู่ใครนะคะซึ่งถ้าพิจารณากันดีๆแล้วเนี่ยเราก็จะทราบว่าคนที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็จะมีแค่ไม่กี่กลุ่มคนซึ่งก็คือกลุ่มนายทุนต่างๆเนาะสิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจแล้วก็เป็นความสวยงามของเรื่องเหล่านี้คือเขาสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยตื่นตัวแล้วก็สนใจในเรื่องนี้ขึ้นมาได้อย่างมากนะในประเทศไทยเราก็สนใจต่างประเทศเราก็สนใจเด็กๆยุคใหม่เนี่ยสนใจเรื่อง ESG กันอย่างมากเลยซึ่งอันนี้คือสิ่งที่มหัศจรรย์นะคะแล้วก็เป็นความสามารถในการนั่นแหละอย่างที่เรารู้กันก็คือการ propaganda ต่างๆ This is called the bandwagon effect, where everybody joins the bandwagon. โอเคซึ่งมันมีศัพท์ที่เรียกว่า bandwagon effect นะคะคือทุกคนพยายามจะกลัวตกรถ is that correct กลัวตกEverybody's on the bandwagon, and the band is playing sound, and everybody's rushing to it, and then getting on the bandwagon. Yep. Yep. ค่ะใช่กลัวเป็นการกลัวตกรถนั่นเอง Yep. So and I'll make a prediction that ESG will fall in popularity in the next 3 years. And in America, you will find that there'll be non-ESG and ESG companies. There'll be non-ESG mutual funds and ESG mutual funds. Because a large portion of Americans will reject ESG in the next few years. And it's already happening right now, and it will come over time. And where is Thailand going to be? Of course, they're going to be pushing ESG and maybe not even knowing that it's being abandoned by a large number of people in America. โอเคอาจารย์ดูก็บอกอีกว่าเราน่าจะเห็นการตกลงของความนิยมในเรื่องของ ESG เนี่ยในอีกประมาณ3ปีข้างหน้านะคะในอเมริกาเนี่ยเราน่าจะได้เห็นการแบ่งเป็น2ขั้วแรกคือ non ESG กับอีกขั้วหนึ่งคือ ESG เราอาจจะได้เห็น non ESG fund กับอีกฝั่งหนึ่งเราจะได้เห็น ESG fund พวก mutual fund ต่างๆเนาะแล้วก็เราในปี2ปีข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะได้เห็นคนอเมริกาจำนวนมากเนี่ยที่ reject นะคะ ESG เหล่านี้ So that's kind of my political backdrop. And last thing I would say, why am I so strong that there's going to be a war between US and China? Because in the House of Congress, both the Democrats and Republicans in America are in favor of that war. It's not one party wants it and the other doesn't. Both parties are in favor with it. So I listened to the congressional hearings, and I can hear both sides. Democrats and Republicans want war with China. And my second piece of evidence is that on the website of the U.S. Department of Defense, they identify China as the number one enemy or opponent. Russia is far down the list. It's not a big threat for the U.S. China is the threat, and they announced it about 2 or 3 years ago on the Department of Defense website, which I looked at for some research I was doing. And you can see it's a very clear policy. Wow. โอเคอาจารย์นันดูมองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดสงครามระหว่าง US กับจีนเพราะอะไรนะคะเพราะว่าทั้ง Democrat แล้วก็ Republican เนี่ยสนับสนุนการเกิดสงครามครั้งนี้เนาะอันที่1เป็น evidence ที่1 evidence ที่2คือว่า US Department of Defense นะคะกระทรวงกลาโหมของอเมริกาเนี่ยประกาศหน้าเว็บไซต์อย่างชัดเจนเลย
ว่าประเทศที่เป็น threat ของอเมริกา number one คือไชน่าซึ่งเขาประกาศมาแล้วเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนาะดังนั้น2เหตุผลนี้มันเป็นเหตุผลที่ประกอบว่ายังไง US กับจีนเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะปะทะกันอย่างแน่นอน So maybe we can go on to talk about AI for a couple minutes. Yes. I'm using AI for the last, I don't know, 3 or 4 months. I use it every day. And it's accelerating a lot of stuff that I'm doing. And my prediction if we look at America, let's go back over time. The Democrat Party used to be the party of the working people. Republicans were the party of business. You could think of it that way. But when globalization happened and 750 million Chinese workers came from factories to work, came from farms to work in factories, it pushed down the salaries of all workers in America for 20 years. And what happened was the Democrat Party abandoned the working class people. And they switched to big business. So this is something that happened, particularly happened very aggressively under Clinton. And it definitely happened, it's definitely what's happened with Chuck Schumer, the head of the Senate for the Democrat Party. And, Hillary Clinton is behind this also. But the point is that they abandoned the working class and then they went together with big business and particularly big tech. Maybe you can explain that. And this is an important thing to understand so that I can explain the next thing that happens. Okay, sure. อาจารย์เราจะสคิปมาเลือก AI กันเล็กน้อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยไปเรื่องที่สำคัญยิ่งขึ้นไปเนาะในประวัติศาสตร์นะคะอเมริกามี2พรรค Democrat Republican ใช่ไหมคะ Democrat เนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรดีโปรฝั่ง working people คือชนชั้นทำงานในขณะที่ Republican เนี่ยจะให้ความสำคัญหรือโปรฝั่ง business people มากกว่าเนาะแต่ว่าจาก globalization ที่ผ่านมาเนาะในประมาณในช่วง30-40 ปีที่ผ่านมานะคะมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าคนจีนเนี่ย move จากการเป็นการทำฟาร์มมาเข้ามาสู่ factory ซึ่งสิ่งนี้เองเนี่ยมันกระทบกับอเมริกาด้วยคือทำให้ salary ของ workers นะคะรายได้ของคนในอเมริกาเนี่ยก็ลดลงจะเรียกว่ามันไม่ปรับเพิ่มขึ้นมาเลยเป็นระยะเวลานานเนาะซึ่งอันนี้มันก็จะเป็น issue หนึ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาจากการ globalization นะคะแล้วก็มีแรงงานจากจีนเนี่ยเข้าไปเนาะในฝั่งของ Democrat มันก็เลยทำให้เกิดเวลาผ่านไปฝั่ง Democrat เนี่ยจากการที่เขาเคยโปรในฝั่ง working people เนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนฝั่งและเขาเริ่มมาเปลี่ยนมาเป็นให้ความสำคัญกับ business people มากขึ้นโดยเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในสมัยของคลินตันนะคะแล้วก็เซเนตต่างๆในสภาต่างๆเนี่ยซึ่งการที่เขาเปลี่ยนจากการ favor ฝั่ง working people มา favor ฝั่ง business เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับ business ในฝั่งของ tech โดยเฉพาะค่ะ So this is an important thing to understand because what happened was the working class in America, which is mainly white because the population is white, mainly in the past, there's all kinds of working class people that were, losing their wages in states like Ohio where I grew up. And what happened is they didn't feel like the Democrat Party helped them anymore. And so what happened was Donald Trump saw that and he appealed to this group of people in America.
it wasn't because he loved those people or because he was connected with the working class and maybe the white people that were hurting at that time. It's just that he saw an opportunity, and that was this large group of workers were abandoned by the Democrat Party. And that's the source of how Trump got into power. Yeah. Oh, okay. ในอดีตนะคะ working class ใน US เนี่ยเป็นคนผิวขาวเนาะแล้วเขาก็ได้เอฟเฟกต์จากการที่เกิดการ globalization แรงงานจีนต่างๆเข้ามาทำให้เขาเกิดรายได้ลดลงหรือ losing weight นะคะแต่คนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงการดูแลของพรรคDemocrat เลยเพราะว่าอย่างที่บอก Democrat เริ่มเปลี่ยนจากการที่สนใจ working class เนี่ยมาเป็น business class ตั้งแต่สมัยคลินตันเนาะโดนัลด์ทรัมป์เห็นแก็บตรงนี้เห็น opportunity ในการที่ว่าDemocrat เนี่ยไม่ได้สนใจ working class แล้วเขาก็ใช้ opportunity นี้ค่ะในการเข้ามาในการหาเสียงแล้วก็สุดท้ายก็ได้เป็นประธานาธิบดีอย่างที่เราได้เห็นกัน So now we have a working class that's struggled for many years, and we have an upper class that has a ton of money, and now we have a lot of people in the middle. AI is going to destroy these people. There's a small number of the middle class that will use AI to benefit themselves, but there's a large amount of the middle class that will not be able to use AI to their benefit, and they're going to fall. And so my prediction is that AI will be very destructive to the middle class in America. Okay. And when the working class is lost and a large part of the middle class is lost, your country is really, really lost. Okay. ในขณะนี้นะคะที่อเมริกาเนี่ย working class ก็ struggle คือเกิดปัญหาคือไปต่อไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกเนาะในขณะที่ upper class เนี่ยกับยิ่งรวยมากขึ้นนะคะ AI เนี่ยสิ่งที่จะมาส่งผลกระทบเนี่ยคือในระหว่าง working class อยู่ด้านล่างกับ upper class เนี่ยมี middle class อยู่ตรงกลาง AI เนี่ยจะเข้ามาทำให้ middle class กลุ่มนี้เนี่ยเกิด issue ขึ้นคือแน่นอนส่วนหนึ่งเนี่ย AI เนี่ยจะ benefit กับ middle class ที่สามารถใช้งานได้รู้วิธีการใช้งานของ AI แล้วก็จะ benefit กับเขาแต่แน่นอนว่าจะมี middle class บางส่วนนะคะกับ working class เนี่ยที่ไม่สามารถเข้าถึงการใช้ AI ได้แล้วเขาก็จะเกิดปัญหาเนาะแล้วสิ่งเหล่านี้เองมันจะทำให้อเมริกาเนี่ยเกิดการ loss คือ I'm not sure how to translate loss in Thai language but do you have any wording that explain better? I think that the U.S. is going to be destabilized. I see. Because of this. ค่ะอเมริกาเนี่ยจะไม่มั่นคงอีกต่อไปจากการที่มี AI เข้ามา And when everybody's unhappy, right, and they're losing, it causes many problems, many social problems, even up to something like a civil war. And so this is where I think we're going, and AI will accelerate this. Now, let me explain another thing. Whenever I teach a class, I always ask my students the same question, and I want to ask the audience this question. And I want to ask you this question too. And that is, I always ask my students or professionals who I'm teaching, raise your hand if you are not addicted to your mobile phone. And what you find is nobody raises their hand. And just go on a SkyTrain and you can see it. Just try to connect with people and you can see it. We have a worldwide addiction to mobile phone. Again, another reason why sustainable development, ESG, they don't really care about
people's minds that are being destroyed. Now, the benefit of having everybody sucked into their phone is that if you can control the message to the people, you can get them seeing that something else is the problem, not what you're doing as the politicians. And you can get people fighting each other. You can get them to do ESG. You can get them to do all these different things. The world is on fire. It's so hot. And you get people so much information is coming just on that phone that you can control the people. Yeah. Okay, let me translate it. ย้อนกลับมาที่เรื่องของ AI เล็กน้อยเมื่อกี้นะคะการที่ AI เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้คนหลายคนไม่มีงานทำถูกไหมพอไม่มีงานทำก็จะ unhappy นะคะไม่มีความสุขแล้วก็จะความไม่มีความสุขการสูญเสียงานสูญเสีย wealth ต่างๆไปเนี่ยมันจะทำให้เกิด many social problem คือเกิดปัญหาทางสังคมมากมายแล้วปัญหาทางสังคมมากมายเหล่านั้นจะ leading ไปสู่ civil war หรือสงครามกลางเมืองและสิ่งนี้คือสิ่งที่อาจารย์แอนดรูว์พรีดิกไว้ว่า AI จะเข้ามาเกิดทำให้เกิดสิ่งนี้และการมี AI เนี่ยยิ่งจะเร่งปฏิกิริยาการเกิด civil war นะคะอย่างรวดเร็วมากขึ้นเนาะอาจารย์แอนดรูว์กลับมาถามทุกท่านนะคะว่าวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนยกมือคืออาจารย์คำถามนี้อาจารย์แอนดรูว์ถามในคลาส Valuation Master Class ไปแล้วแต่ถาม audience ทุกท่านวันนี้ว่าในที่นี้เนี่ย Well, I just asked this question to 100 students at Chula that I teach. Oh, 100 students. Okay. Yep. I asked this question to 75 corporate executives in Phuket when I spoke to a large corporate that brought their corporate managers from all around the region. So it's not just in the valuation masterclass. Okay. ในอาจารย์ถามคำถามนี้กับ corporate business people ด้วยนะคะอาจารย์ไปจัดคลาสที่ภูเก็ตนะแล้วก็ถามพนักงานนะหรือ manager management ต่างๆเนี่ยประมาณ70กว่าคนว่ามีใครไม่ติดมือถือบ้างนะคะถ้าใครไม่ติดมือถือเนี่ยให้ยกมือขึ้นซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยก็คือว่าแทบจะไม่มีใครยกมือเลยคือทุกคน addict to their mobile phone หมดเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้แสดงว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะพอทราบกันมาแล้วแหละจากการที่แบบเราได้คุยกันได้ฟังอาจารย์ทวีสุขเนาะว่าการที่ทำให้คน addict อยู่กับ mobile phone นะคะแล้วก็ feed information เข้าไปเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่า1เขา ESG ที่เขาออกมาเนี่ยเขาไม่ได้แคร์เรื่องจิตใจของคนเลยเนาะ ESG กับสิ่งแวดล้อมต่างๆแต่สิ่งสำคัญ fundamental ของโลกใบนี้มันคือผู้คนที่จะต้องมีจิตใจที่ดีขึ้นนะคะการทำเหล่านั้นเนี่ยคือเขาแสดงว่าเขาไม่ได้แคร์ในเรื่องของจิตใจคนเลยด้วยซ้ำเนาะและนอกจากนั้นเนี่ยการที่ทำให้คนติดมือถือได้เนี่ยมันก็คือการทำให้เขาสามารถ control ความคิดของคนได้ control message ไปสู่ผู้คนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่บอกว่าเฮ้ยทุกคนเนี่ยต้องมาไฟท์เรื่อง ESG นะส่ง message ให้คนแตกแยกกันให้คนทะเลาะเบาะแว้งกันสุดท้ายคนจะมาทะเลาะตีกันนะคะในขณะที่โลกใบนี้เนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่สำคัญกว่าด่วนกว่าแต่การที่เรามาติดอยู่กับโฟนเนี่ยเรา addict อยู่กับการรับสารที่เขาส่งมาให้เนี่ยมันทำให้เราไม่สนใจสิ่งรอบข้างนะไม่สนใจประเด็นที่มันเป็นประเด็นที่สำคัญของโลกใบนี้And this is the reason why the Democrat Party has connected with the tech companies. The politicians need to get control of tech to control the message. Otherwise, the people will attack the politicians. And so it's very important that the connection be there. And the tech companies are happy to help. Oh, actually, this is interesting. So and much. It's happening in Thailand too. It's not just right. America. Right. อาจารย์บอกว่าทำไมเดโมแครตถึงพยายามจะต้อง control tech company นะคะเพราะว่าการที่ control tech By the way, your microphone is like it's like something knocking on your microphone. Is that better? Yeah, there you go. Okay, sorry. การที่อยากให้คนติดมือถือเพื่อจะได้ส่งสารที่จะมาmy watching ต่างๆได้นะคะมันเลยทำให้เดโมแครตเนี่ยจะต้องพยายาม control tech company ให้ได้เมื่อกี้เราย้อนกลับมาจาก history ที่อาจารย์เล่ามานะว่าเดโมแครตเนี่ยเขาเปลี่ยนจากการที่เขาเคยสนใจ working people มาสนใจ business โดยเฉพาะ tech company
การที่เขาต้องการ control tech company เนี่ยก็เพื่อว่าเขาต้องการที่จะ control message ที่จะส่งไปสู่ผู้คนได้ผ่าน tech company เพราะไม่งั้นเนี่ยคนเนี่ยจะมา attack กับบริษัทขอโทษนะคนน่ะจะมา attack นักการเมืองเองเนาะคือไม่งั้นการที่เรามัวแต่สนใจการอ่านดูมือถือเป็นวันๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่มาสนใจสิ่งที่มันควรจะสนใจเนาะเขาสามารถคอนโทรลเราได้คนก็จะไม่มา attack เขานะคะนักการเมืองต่างๆเหล่านั้นเนาะ yes. So my main point on AI is that it's going to be pretty destructive, and I think that there should probably need to be some restrictions on it, but I haven't thought further than that, just to say that I think it will be much more destructive than what people think. Think about the iPhone. When it came out, nobody would have thought that the whole world would become addicted to the iPhone. Right. Nobody thought that. There's nobody saying that. And look at where we are. Yes. Okay. ก็อาจารย์ดูบอกว่าอาจารย์มองว่า AI เนี่ยจะ destructive นะคะแน่นอนว่าในอนาคตมันจะมี regulation limitation ต่างๆเข้ามานะแต่ว่ามันก็ส่งสิ่งที่มันจะเกิดเนี่ยมันจะไปในทาง destructive มากกว่าอยากให้ทุกท่านลองนึกถึงสมัยที่ iPhone ออกมาเนี่ยไม่มีใคร predict ในตอนนั้นหรอกว่า iPhone จะทำให้ทุกคนติดมือถือเหมือนกับทุกวันนี้ที่เราติดมือถือกันนะคะอาจารย์ Andrew I want to ask questions. Since actually when what are you telling us is the very big pictures, and that is the very fundamental of what are we talking about AI and geopolitics. But can you give us more deep into the financial industry and for the people who are the investors, equities analysts who is interested in an investment, how AI will come and change? What are you foreseeing that AI will change the financial industry in particular? I mean, AI can accelerate a lot of things, right? And I think that the problem with AI is it's going to overload us with information. Everybody's now, if I was an individual working on some research or something like that, maybe I could come up with research on 3 things. But with AI, I can come up with 15 things, 15 reasons why, and then do research on that. And so we're going to be flooded with information. And what's going to happen is that there's going to be a lot of people that are not strong-minded, and they're just going to follow AI. And that's what their research is going to look like. That's what their thinking is going to look like. And then there's a small number of people that will use AI as a tool, but know that it's not a perfect tool. There's many weaknesses with AI right now, but my biggest fear is that people will get lazy in there. When I was young, we were getting calculators in schools, and the teachers were all worried that students would not be able to calculate things. And, if I think about my father, he could calculate, do long division and many math things in his head. I did a lot less because calculators came along just towards the end of my, young education. So I still had the capacity to do it. But look at people now. How many people can do calculations in their head? So, just keep in mind that there's these destructive forces. But I think that, if I was to just look at some of the big theme stuff that I'm talking about, the first thing I would say is that you want to have global stock exposure, not just, let's say, US. I know there's many people that invest in Thailand only, and then the people who invest outside of Thailand probably invest in US and Thailand. But I think that you have to be more diversified than that. That's the first thing. The second thing is that I think that we're heading into a potential recession. And in that case, you also want to have defensive positions, particularly bonds. And that could be US bonds, it could be Thai bonds, but generally
you want to have a position in bonds to protect against the downside. Mm-hmm. I think you also want to have some position in gold just in case things really fall apart. And generally, commodities is not something you want to buy when we're going into a recession. So maybe I'll stop there and then I've got more I can talk about, but maybe you can explain that. Okay. ซันถามอาจารย์แอนดรูนะคะว่าสิ่งที่อาจารย์แอนดรูเล่ามาเกี่ยวกับ AI เนาะมัน destructive ในภาพใหญ่เนาะแต่ว่าในวันนี้เราอยากให้อาจารย์แอนดรูช่วยสโคปดาวมานิดนึงว่า AI เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อ finance industry ในเรื่องของการลงทุนนั้นในหลายๆท่านที่เนี่ยเป็นนักลงทุนใช่ไหมคะเป็น business owner น่าจะสนใจในเรื่องของว่าแล้ว AI จะมาส่งผลกระทบต่อเรื่องนี้อย่างไรอาจารย์แอนดรูก็ตอบว่าอันแรกเนี่ย AI เนี่ยจะ overload ทุกๆคนด้วย information ที่เยอะมากมายนะครับและการ overload information เนี่ยจากเราเคยให้เหตุผลกับเรื่องนี้เนี่ย3เหตุผลการมี AI เข้ามาเนี่ยเราอาจจะสามารถดึงออกมาได้15-16เหตุผลก็ได้ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะแต่ในข้อเสียเนี่ยมันสำหรับคนที่ไม่ได้มี strong minded หรือไม่ได้มีจิตใจที่เข้มแข็งไม่ได้เข้าใจว่า AI ทำงานยังไงไม่ได้เข้าใจว่า AI มันยังมีจุดบอดต่างๆเนี่ยเขาก็จะโดนหลอกหรือว่าโดนชักจูงด้วยกับข้อมูลต่างๆเหล่านั้นได้นะคะจะมีแค่บางคนบางกลุ่มเนี่ยที่จะสามารถใช้ AI เนี่ยเป็น tools ได้จริงๆอันนี้แซนเสริมเองลองคิดว่าถ้าวันนี้เราใช้ AI มาช่วยเราลงทุนนะคะแล้วเราไม่รู้ว่า AI เนี่ยมันคิดอะไรมายังไงมันมี background มันเอา information ตรงไหนเข้ามาเนาะแล้วเราเอา AI มาช่วยในเราลงทุนเลยโดยเต็มๆเนี่ยแน่นอนว่าถ้าทุกท่านไม่เข้าใจมันเนี่ยก็จะถูก AI เนี่ยใช้เป็นเครื่องมือได้นะคะเหมือนกันเราต้องใช้ AI เป็น tool แต่ว่าอย่าให้ AI มาใช้เราเป็นเครื่องมือในการแค่แบบป้อนข้อมูลป้อน data เข้าไปเนาะอีกประเด็นนึงคือสิ่งที่ AI จะเข้ามาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย AI มีโอกาสจะทำให้คนขี้เกียจมากขึ้นนึกถึงสมัยอาจารย์ดูบอกว่าสมัยเด็กๆที่เป็นสมัยแรกๆที่มีเครื่องคิดเลขเข้ามานะคะจากการที่เราเคยคิดในหัวได้แบบยากๆเนี่ยคิดในหัวคิดในกระดาษได้การมีเครื่องคิดเลขเข้ามาเนี่ยมันทำให้ความสามารถเราลดลงแล้วเราก็จะมีความขี้เกียจในการทำอะไรที่มันเคยทำได้เนี่ยมากขึ้นเนาะอาจารย์แอนดรูก็บอกว่า AI เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้คนเนี่ยขี้เกียจมากขึ้นนะคะซึ่งในฐานะ investor การมาของ AI เนี่ยและการสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น AI ส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาเกิด war เกิด civil war ต่างๆเนี่ยในฐานะ investor เราควรจะรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างไรอาจารย์แอนดรูบอกว่าเราจะต้องกระจายการลงทุนใน4อย่างนะครับได้ทำ diversification อันแรกเนี่ยเราจะควรไม่ทำเป็น global stock exposure คือลงทุนระดับ global ไม่ใช่แค่ใน US หรือไทยหรือจะเฉพาะแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งแต่พอร์ตโฟลิโอของเราเนี่ยควรจะลงทุนทั่วโลกนะคะอันที่2การมีโอกาสเกิด potential recession ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยทุกคนควรจะมีเริ่ม protect wealth ของตัวเองนะคะโดยการลงทุนในบอนด์ต่างๆนะในพันธบัตรหรือว่าในตราสารหนี้ต่างๆไม่ว่าอาจจะเป็นไทยบอนด์ก็ได้พันธบัตรไทยหรือว่าพันธบัตร US ก็ได้เป็นการ protect wealth ในช่วงที่กำลังจะเกิด recession นะคะอันที่3ควรจะลงทุนในทองมีไว้บ้างเผื่อว่าทุกอย่างมัน go to the worst case ก็คือเกิดสงครามที่มันสูญเสียกันจริงๆเนี่ยควรจะมีทองเอาไว้เป็น protection นะคะแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่อาจารย์ไม่แนะนำคือการลงทุนใน commodity นะคะสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆซึ่งเดี๋ยวอาจารย์อนิรูจะอธิบายต่อไปว่าทำไมทุกท่านเนี่ยไม่ควรจะลงทุนในสินค้าพวก commodity yes Should I share a couple slides about the recession that I'm seeing? Sure. Okay, let's do that. So I see 5 warning signs of recession. I think that businesses are not prepared because they've been borrowing money at very low rates. The yield curve inversion. The US is at peak employment and business lending has slowed. And I think that real estate lending is going to fall. And number 5, the composite of leading indicators is falling. Those are the 5 reasons why I see that we're heading into a recession. Now, maybe what I should do is go into one at a time and then you can explain those as we go. Yes.
So the first thing I would highlight is that the gray bars here, the gray, let me just grab my pen here. Each of these gray bars represents a recession. And what we can see is that this line right here is the COVID situation. But they pumped in money so fast that it didn't last for long. So it wasn't really a recession. So in fact, we've gone about 168 months since our last recession. That's the longest we've ever been. So that is the first thing that I see that worries me. So maybe you can explain that. โอเคตอนนี้เรากำลังเข้ามาสู่เซสชันของการที่มีมี evidence นะคะมีหลักฐานที่บอกว่าเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ recession หรือเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยในเร็วๆนี้นะคะอาจารย์นันดูก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะค่อยๆนำ evidence มาโชว์ทีละอันเนาะข้อที่1เนี่ยคือเราเนี่ยมีต้องถ้าดูจากหัวข้อเนี่ยคือตอนนี้เราอยู่ห่างจาก recession ครั้งที่แล้วอะค่ะ168เดือน since last recession เนาะถ้าดูด้านขวาแถบเทาๆขวาสุดนะคะช่วงประมาณปี2020-2021คือช่วงของการเกิดโควิดซึ่งช่วงของการเกิดโควิดนั้นน่ะรัฐบาลอเมริกาเนี่ยเฟดเนี่ยปั๊มตังค์ออกมาได้เร็วมากจนมันไม่เกิด recession นะคะดังนั้นถ้าเรานับกันจริงๆแล้วเนี่ยจากวันนี้เนี่ยย้อนกลับไป recession ครั้งนี้แล้วเนี่ยคือกว่า168เดือนนะที่เราไม่ได้เกิด recession อย่างจริงๆจังๆนะคะซึ่งถ้าดูจากภาพที่อาจารย์ดูขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเลยจาก history record มานานมากๆนะคะในอดีตเนี่ยการเกิด recession เนี่ยก็จะประมาณ105เดือนบ้าง35เดือนบ้าง57เดือนบ้างแต่วันนี้เนี่ยเราเลยมา168เดือนแล้ว recession เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลา So if we look at what's happening right now, what we can see is that there's two lines on here. The first is asset turnover. So this is revenue divided by sales. And what you can see is that the red line used to be very close to 1, right? The red line used to be almost close to 1. And what's happened is that red line has fallen till now the red line is getting close. It went down as far as 0.65, but now it's, let's say, a little bit over 0.7. That means for every 100 or every one that companies invest in assets, they're only generating about 0.7 in revenue, and they used to generate 1. This is what we call malinvestment, and it's a function of the interest rate being almost at zero for decades. Money is free and cheap. Therefore, companies will invest in projects that are low return, and particularly we can see that low asset utilization. And so the result is that when the recession comes, it's going to be even more painful because of this. โอเคอันแรกนะคะอาจารย์อันดูให้ดูเส้นสีแดงมองเทียบกับแกนซ้ายของกราฟนะคะเส้นสีแดงเนี่ยคือ asset turnover ซึ่งมันบอกว่าเงินลงทุน asset 100สมมติ100บาทเนี่ยได้ return กลับมาเป็น revenue เท่าไหร่นะคะถ้า1ก็แสดงว่า100ที่ลงทุนไปใน asset เนี่ยสามารถ generate มาเป็น return ได้1บาทนะคะถ้าเราดูจากกราฟนะคะเส้นสีแดงเนี่ยต่ำลงเรื่อยๆซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ 0.7 เนาะคุณอันดรู may ask this one is the multiple right it mean that one is mean 100 baht in asset can generate 100 baht in revenue Correct. If it's at 1 and if it's at, let's say 0.7, 100 baht in assets generates 70 in revenue. Okay. So I misunderstanding at the beginning. Okay. ซึ่งจากในอดีตนะคะปี95เนี้ยเงิน100บาทที่ลงทุนใน asset เนี่ยสามารถ generate revenue ได้100บาทเนาะแต่ด้วยเวลาผ่านไปนะคะจากการที่ interest rate มันต่ำมากคือดอกเบี้ยมันต่ำมาก
มันทำให้บริษัทเนี่ยสามารถกู้ยืมเงินได้ง่ายเขาก็กู้ยืมเงินมาลงทุนในโปรเจกต์ที่มันอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์มากนักกู้มาลงทุนแล้วเฟลบ้างนะคะมันเลยทำให้การสามารถ generate revenue จาก asset เนี่ยลดต่ำลงมาเรื่อยๆในทุกวันนี้ค่ะบริษัทต่างๆโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเงิน100ที่ลงทุนใน asset เนี่ยสามารถ generate revenue ได้เพียง70เท่านั้นค่ะ So let's look at what we can see is it's been easy money, right? And the COVID shutdown brought back inflation after a 40-year decline, right? The job of the Fed is to keep inflation down and also employment. So the point that I'm making here is that we're now through a 40-year decline, and now inflation is, slowing down. It's causing the Fed to increase interest rates to slow down the economy. So we've had a reversal in inflation. โอเคที่ผ่านมาเป็นเวลากว่า40ปีนะคะเราอยู่ในช่วงของการที่เรียกว่าเงินเฟ้อต่ำละกันเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำแต่การเกิดการโควิดที่ผ่านมากับการทำ easy money หรือการ printing money ต่างๆเนี่ยมันนำ inflation กลับมาในช่วงเวลา40ปีที่ผ่านมาคือเราอยู่ใน inflation ที่แบบต่ำมาก very low inflation นะคะแต่ด้วย2เหตุการณ์นี้มัน bring back ทำให้ inflation กลับมาอยู่ในระดับสูงเลยทำให้เฟดเนี่ยต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อเอามาชนะเงินเฟ้อให้ได้ So what we can see is that we got rate hikes happening, right? So every time we have rate hikes, you can see that basically we go into recession. And here we can see all the different rate hikes and recession. And now we've had this rate hike. This is part of the pattern of what's coming. And this shows me that a recession is coming. โอเคถ้าจากกราฟเนี่ยค่ะเป็นกราฟ historical record นะคะว่าทุกๆครั้งที่มี rate hike คือการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมักจะตามมาด้วยrecession นะคะถ้าดูลูกศรจุดจากปีประมาณระหว่าง64กับ73เนี่ยมี1ครั้งก็เกิด recession นะมีหลายครั้งเลยที่เกิด recession นะคะปีที่ตรงประมาณ November 92เนี่ย rate hike ก็ recession จูน02 rate hike recession ในช่วงแจน12นะคะ rate hike ก็ recession เพราะงั้นวันนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยที่ rate hike สูงระดับนี้เนี่ยอาจารย์นันดูว่าคาดการณ์ว่าจะ foreseen หรือจะเห็น recession ในอีกไม่นานนี้ค่ะ And this is the fastest and most aggressive rate hike since the Fed in the 80s. And that is, what's driving this, what we saw. So that rate hike, I'd like to just move into the number 2 reason, which is yield curve inversion. And all recessions in the US since 1968 have been preceded by an inverted yield curve. And what happens is when we have inversion, we get recession. The reversions, the inversions happening because the Fed is increasing interest rates or the market's increasing interest rates. And you can see that we've been more inverted than ever before. And basically, it takes about a year when that inversion starts until we see that you get to the recession. So my estimates is that by the end of this year, we're going to be in recession. And when the US is in recession, the world is in recession. Okay. Evidence ที่2นะคะหรือหลักฐานที่2คือของการจะเกิด recession เนี่ยคือการเกิด inverted yield curve นะคะอาจารย์รูบอกว่า recession ที่ผ่านมาใน US ในอดีตทั้งหมดเนี่ยเกิดหลังจากการเกิด inverted yield curve ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้คือการเกิด inverted แล้วเกิด recession เนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ปี1968แล้วมันก็เป็นอย่างนี้มาแทบจะทุก recession ที่ผ่านมานะคะดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากำลังเห็นครั้งนี้เนี่ยถ้าดูจากกราฟที่คุณแอนดรูวงไว้เนี่ยค่ะมันเป็นครั้งที่เกิด inverted ที่รุนแรงที่สุดนะคะจากอดีตที่ผ่านมา
ประมาณ 4-5 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเราเกิด inverted แบบสุดๆเลยนะคะและจากการเก็บข้อมูลในอดีตเนี่ยหลังจาก inverted เนี่ยค่ะมันจะมีเวลาประมาณ1ปีนะคะที่จะเกิด recession ดังนั้นแล้วเนี่ยจากการ inverted ที่เราได้เริ่มนะคะไปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะคะเรามีโอกาสที่จะได้เห็น recession ในอเมริกาคือสิ้นปีนี้นะคะและแน่นอนว่าถ้าอเมริกาเนี่ยเกิด recession โลกนี้ก็จะเกิด recession ตาม And number 3 is we are now at peak employment. And what you can see from this is I've drawn a dotted line from where the current number is going back, and it's less than 4% unemployment rate, meaning everybody is working at maximum. And pretty much every time that everything was at maximum, it was a sign that we were going into the recession. And so I would argue that this is the same sign telling us that when everybody has a job and they're working at maximum, that is the peak of the economy and also of the market. โอเคหลักฐานที่3นะคะคือตอนนี้เนี่ยแรงงานในอเมริกาเนี่ยอยู่ในระดับที่เป็นการจ้างงานที่สูงที่สุดนะคะคือในกราฟนี้มันจะกลับกันนิดหน่อยเนาะกราฟนี้มันจะบอก unemployment rate คืออัตราการว่างงานนะคะเส้นสีแดงณวันนี้เนี่ยอัตราการว่างงานอยู่ที่ต่ำกว่า 4% นะคะซึ่งการต่ำกว่า 4% นะมันแปลได้อีกทางนึงว่ามันคือ maximum employment คืออัตราการจ้างงานที่สูงที่สุดนะคะซึ่งที่อัตราการจ้างงานที่สูงที่สุดหรือเรียกว่า at maximum เนี่ยมันในอดีตเนี่ยมันเป็นตัว signal ของการเกิด recession และอาจารย์ดูก็มองว่าครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะเหมือนกันว่าจุดเนี้ยก็จะเป็นจุดที่บอก evidence ว่าจะเกิด recession ในอีกไม่ช้า So I'm gonna just go to this one. Business lending has slowed. And here you can see the red line is starting to come down, right? There's a slowdown in commercial and industrial lending in the US. And I think that's coming for real estate. We had a rise. If you look at real estate loans, which is the blue line, it's starting to right here, starting to level off. And I think that eventually what we're going to see is that the real estate is going to start to come down. That whole rise was driven by, of course, transactions, but it was also driven by rising prices. And as prices come down, those loans will also come down. Okay. evidence ที่4นะคะคือเราเห็นอาจารย์แอนดรูทำรีเสิร์ชแล้วเห็นว่าการกู้ยืมเงินของภาคธุรกิจเนี่ยเริ่มช้าลงนะคะคือจุดสีแดงนะ commercial and industrial เริ่มกราฟมันเริ่มตกลงเนาะและสิ่งที่เห็นอีกอันนึงก็คือว่าเส้นสีเขียวเส้นสีฟ้านะคะคือในฝั่งของเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือ real estate ต่างๆก็เริ่มมี signal ของการมีโอกาสจะหักหัวลงด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเส้นสีฟ้าที่มันขึ้นมาโดยตลอดเนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากการที่ราคาของอสังหาที่อเมริกาเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นมันก็เลยทำให้การกู้ยืมเนี่ยมันสูงขึ้นไปด้วยนะแต่ถ้าราคามันเริ่มตกลงเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าการกู้ยืมเงินมันก็จะตกลงไปด้วยนะคะแล้วก็นี่แหละคือ1 signal ของการกำลังจะเกิด recession And the final one is what's called the composite leading indicator. And this is pulling together many different factors, but basically it looks at qualitative and quantitative, so qualitative factors and quantitative, but trying to understand what's happening. And basically when you see it down below the line, the dotted line, it's generally a very bad sign that we're heading into recession. Okay. ส่วน evidence สุดท้ายนะคะคือตัว composite leading indicator เนาะ composite leading indicator เนี่ยจริงๆมันประกอบมาจากการรวบรวมข้อมูลจากหลายๆส่วนนะคะมันมาจาก indicator หลายๆอย่างรวมกันซึ่งก็มีทั้งqualitative คือตัวเลขนะคะแล้วก็quantitative หรือข้อมูลในเชิงคุ
คุณภาพนะคะเป็นแบบyes or no good or bad แล้วก็ quantitative คือข้อมูลเชิงตัวเลขแล้วก็เอามาแปลผลแล้วก็กลายเป็น composite leading indicator นะคะจากที่ผ่านมานะคะถ้าเกิดเส้นสีแดงเนี่ยอยู่ต่ำกว่า dotted line หรือประมาณ100เมื่อไหร่เนี่ยมันคือ signal bad sign นะคะของการที่มีโอกาสจะเกิด recession So let's summarize. Businesses have been on a diet of low interest rates, and that's leading to malinvestment. We've got yield curve inversion. We've got peak employment. Business lending slowing, and I think real estate to follow. And the composite leading indicator is falling. So my point is it's time to brace for U.S. recession and prepare your business and your portfolio. โอเคสรุปนะคะ5หลักฐานที่เรากำลังจะเข้าสู่ recession นะคะก็คืออันที่1บริษัทต่างๆเนี่ยเริ่มอยู่ใน diet เนาะเริ่มจะต้องตัดงบประมาณต่างๆนะคะจริงๆเหตุการณ์นี้มันต้องบอกว่าเขาเกิดจากการลงทุนผิดพลาดมาตั้งแต่การเกิด low interest rate นะคะแล้วก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์จนถึงทุกวันนี้ว่าเงินที่ลงทุนไปเนี่ยมันไม่สามารถสร้าง revenue ได้อย่างเหมาะสมเนาะอันที่2เกิด yield curve inversion หรือว่า inverted yield curve นะคะซึ่งมันส่งสัญญาณว่าประมาณ Q4 ของปีนี้เนี่ยมีโอกาสจะเกิด recession ข้อที่3ตัว employment ของ US เนี่ยอยู่ที่จุด peak ซึ่งจุด peak เนี่ยมันมักจะเป็นจุดที่ predict ว่ากำลังจะเกิด recession ในไม่ช้านะคะข้อที่4การกู้ยืมเงินในฝั่งธุรกิจนะคะเริ่มตกลงนะคะการต้องบอกว่าถ้าอ่านในตัว text เนี่ยอาจารย์จะใช้คำว่า business lending นะคะจริงๆมันคือการปล่อยกู้ให้ภาคธุรกิจนะเมื่อกี้ฉันพูดว่าการกู้เงินของภาคธุรกิจนะคะก็คือแค่ฝั่งตรงข้ามกันเนาะการปล่อยกู้ภาคธุรกิจการปล่อยกู้ในการไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็เริ่มตกลงเริ่มเห็นสัญญาณของการตกลงนะคะแล้วก็สุดท้าย indicator หลายๆตัวเริ่มบอกสัญญาณว่ากำลังจะเกิด recession ในไม่ช้าเพราะงั้นประโยคสุดท้ายด้านล่างคือ brace for impact นะคะคือเตรียมรับมือกับ US recession ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสส่งผลกระทบมากๆต่อธุรกิจของคุณ So the key forecast is recession before the end of the year, and my second forecast is US interest rates to be at 0 by the end of the year. End of the From year? 5% or so where they are now, US short-term rates are going to go back down close to 0. This year or next year? Yep, this year. โอ้โอเคและการคาดเดาของอาจารย์แอนดรูอีก1ข้อก็คือว่าวันนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่5หรือ 6% ของอเมริกานะคะน่าจะกลับมาที่ 0% ภายในสิ้นปีนี้อันนี้ซัน amazing เหมือนกัน This is what exciting as well. Yep. And that pretty much is my, opinion. I'm going to skip through some of this just because we've run out of time, but maybe just to highlight for anybody that wants to understand my ESG position, we can put it in a link that we can send to you. Okay. And then if anybody wants to connect on LinkedIn, this is how they can connect. And then we mentioned before about the boot camp. Boot camp number 11 starts on September 4th. And basically you'll get an extra $100 off on any price point. And we've got your coupon code, DINO. And you can either scan that or just go to valuationmasterclass.com/bootcamp or contact Zan and ask her what is it, is it good for me? We also have a 5-day mini boot camp on valuation coming up on 9 mistakes. So feel free to consider joining that. So maybe we can stop sharing and then after that wrap up and just see if number one, if there's any questions, I'm happy to answer, but otherwise let's Okay. wrap up. Can we just leave it this page? Yeah. I would like to give some more sort of information to the audience as well. Yep. So in order to be able to analyze and think about foreseen like what are you doing today, I believe that this class will help a lot to the people who really want to understand how everything is working. So
even though this class is might not talking about the geopolitics or AI or is they like what you are talking today, but what I have learned from this valuation masterclass is I got the fundamental on how the world, the business in this world, like this world is moving by the business, right? And how the companies and the business, how are they doing? What are their fundamental of they are making the profit and making revenues, and because of the collective of each business, they are leading to what are happening in the world today. So I believe that everybody who is understand what would like to understand and would like to be able to evaluate the companies should attend this course. And for me, this is a life-changing course. So thank you, Kun Andrew. Yes, my pleasure, and it was great to have you as a student. Yep. Okay. สำหรับทุกท่านนะคะอาจารย์อันนี้ let me talk in Thai for a bit อาจารย์คุยกับอาจารย์รู้ว่าคอร์สเนี้ยค่ะมันถึงแม้ว่าเรื่อง valuation เรื่องคอร์สนี้ชื่อว่า valuation master class เนาะอาจจะไม่ได้มาทอล์กคุยเรื่องของ geopolitics AI ESG ในเรื่องของวันนี้ที่อาจารย์ดูมาพูดกับเรานะคะแต่คอร์สเนี้ยสิ่งที่ทุกท่านจะได้นะคะแซนเรียนมาแล้วแซนเป็นลูกศิษย์อาจารย์ดูแซนก็เรียนคอร์สนี้มาคือเราจะได้ความเข้าใจในระดับของว่าทุกวันนี้ค่ะ business เนี่ย run อย่างไรเขามีความคิดเขาวาง fundamental กันยังไงแล้วมันก็จะ effect ออกมาเรื่อยๆในเรื่องของ valuation ของบริษัทนั้นนะคะซึ่งแน่นอนว่าทุกๆบริษัทในวันนี้เนี่ยมันรวมตัวกันมันก็กลายเป็น economic ในวันนี้ดังนั้นถ้าเราเข้าใจว่าอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ดูพูดว่าเมื่อ business เริ่มลงทุนผิดเริ่ม malinvestment เขาต้อง diet นะคะมันก็เขาต้องทำอะไรต่อ diet ลด cost ตัดคนต่างๆมันก็ส่งผลทำให้วันนี้เนี่ยเราก็เห็นการเกิดโอกาสของการเกิด recession นะคะเพราะงั้น boot camp หรือboot camp แล้วก็มา valuation master class เนี่ยจะสามารถทำให้เราสามารถเข้าใจการทำงานในระดับของ company หรือระดับ business ได้อย่างดีมากขึ้นเนาะดังนั้นแล้วถ้าเกิดใครสนใจอยากจะรู้ว่าเรื่องของการ valuation นะคะทำอย่างไรมีแนวคิดอย่างไรเนี่ยคอร์สนี้เป็นอีกหนึ่งคอร์สที่น่าสนใจอยากจะเชิญชวนให้มาเข้าเรียนนะคะก็ถ้าเกิดสนใจหรืออยากจะทราบข้อมูลเนี่ยสามารถทักมาหาแซนได้เนาะเดี๋ยวแซนจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทุกๆท่านนะคะโอเคlet me ask if there are any questions มีท่านไหนมีคำถามอยากจะสอบถามคุณแอนดรูเพิ่มเติมไหมคะเดี๋ยวเนื่องจากตอนนี้เราเลยเวลามา7นาทีแล้วจะได้ไม่รบกวนคุณแอนดรูมากเกินไปOkay, I think there is no question so far. Okay, so just wrap up this conversation. Oh, okay. There is one question about CBDC. What do you think that CBDC is coming soon? Is that true, or how it's gonna impact the world and stock market? All the businesses, the big businesses and the big governments want it because that's the ultimate control. Cash is freedom. Freedom to exchange without somebody tracking what you're doing. And CBDC is the ultimate control. So absolutely countries are working hard to get it there. The only way we don't get CBDC is if people stand up and say, we want freedom, not control. Okay. อาจารย์แอนดรูบอกว่า CBDC จะสิ่งที่คนต้องการ CBDC เนี่ยคือ government และ big business นะคะเพราะว่าเขาจะสามารถ control ได้ทุกอย่างแต่ สิ่งที่ตรงข้ามกับ CBDC คือ cash เนี่ยแสดงถึง freedom ไม่มีใครสามารถมา track เราได้ถ้าเกิดเราใช้ cash CBDC เกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่ามันมี power จาก big business กับ government ทำให้เกิดสิ่งที่ทำให้CBDC ไม่เกิดได้ก็คือการที่คนอย่างพวกเราคนธรรมดาเนี่ย stand up ขึ้นมาต่อต้าน CBDC กันอย่างจริงจังคุณแอนดรู last question this one is from me BRICS is coming so what do you see how they are gonna play in this game I mean I think that basically the US is causing BRICS, right? Because of its behavior. And
I think it's going to be hard to create a currency to replace the US dollar. It's very hard, very hard. And so I think that BRICS is probably not going to be such a replacement of the currency. It's going to be more like agreements and, trying to figure out ways to make trade and exchanging of money easier. But it's kind of a dream in my opinion. They are talking about, like gold-backed currency and stuff like that. The problem with gold is that if you back your currency with something like gold, then you lose your ability to print money. Yeah. And politicians love to print money. So are these countries all going to come together and say that they're going to give up their sovereignty of their own currency to have a BRICS currency? They're never going to do that. So what they're going to do is create something like we have from the IMF, which is special drawing rights. But I think it's hard to make that something that's really big and successful. Okay, this one is very good as well. อาจารย์ถามว่าแล้วบริกจะเข้ามามีบทบาทอย่างไรนะคะอาจารย์ดูบอกว่าเขาการที่เกิดขึ้นของบริกเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรื่องของการโอนเงินการ transfer ต่างๆเนี่ยมันง่ายมากขึ้นในกลุ่ม BRICS เนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันยากมากที่ US ดอลลาร์เนี่ยจะหายไปแล้ว BRICS จะเข้ามาแทนที่การที่ BRICS จะเข้ามาแทนที่ได้เนี่ยมันเปรียบเหมือน dreams เหมือนความฝันเนาะว่าการที่อะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยจะมาเกิดขึ้นรวมกันเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นได้ยากนะคะเหตุผลหลักๆเลยก็คือว่าการที่จะเกิด BRICS เนี่ยถ้าประเทศที่จะมารวมกันใน BRICS แล้วจะมาทำใช้ทองเป็น gold standard มาแบ็กเนี่ยทุกคนที่เป็นสมาชิกจะต้องยอมรับว่าจะไม่สามารถพิมพ์เงินได้นะคะการที่จะทุกคนไม่ยอมรับที่จะพิมพ์เงินได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่านักการเมืองเนี่ยชอบการพิมพ์เงินเป็นอย่างมากเพราะมันคือการสามารถทำนโยบายประชานิยมได้เนาะดังนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์นันดูมองว่า BRICS เนี่ยเกิดขึ้นน่าจะเกิดมันจะเป็นเหมือนกับหนึ่งใน Special Drawing Right หรือ SDR ที่ IMF ใช้แต่ว่าถ้าจะเกิดขึ้นจริงๆแบบจริงๆจังๆเนี่ยมันก็น่าจะยังเป็นในเรื่องของความยังเป็น as a dream อยู่คือน่าจะยังไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงในเร็วๆนี้ค่ะ One last thing I would say, Thailand has one very interesting law, and that is that Thailand cannot issue debt more than I believe it's 40% of GDP. And this is something that everybody in Thailand must fight to preserve. If we lose this law, then politicians can print money anytime. And so this is a very important at the public debt management office and manages debt. And this is so important. Now, Thailand is also a part of the free market system, and it's a small country. So if the government started printing money, it would immediately devalue the currency. But this law just keeps politicians in check. And America needs this law, but they don't have it. And so it's out of control. So that's an important thing for everybody to support in Thailand to maintain the stability of the economy and the currency. โอเคอันนี้เรื่องนี้สำคัญนะคะอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังอาจารย์แอนดรูบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยมันมีกฎหมายข้อหนึ่งที่บอกว่าเราไม่สามารถก่อหนี้ได้มากกว่า 40% ของ GDP ต้องบอกว่าแซนยังไม่เคยหาข้อมูลนะแต่เป็นเรื่องที่เดี๋ยวว่าจะไปหาข้อมูลอันนี้น่าสนใจมากๆนะคะและการที่เราไม่สามารถก่อหนี้ได้มากกว่า 40% ของ GDP เนี่ยเราป้องกันนักการเมืองที่จะสามารถพิมพ์เงินได้นะคะและถ้าเราไม่มีกฎหมายข้อนี้และนักการเมืองสามารถพิมพ์เงินได้ตามใจชอบนะคะมากกว่ากี่เท่าของ GDP ก็ได้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิด currency devaluation เรามีโอกาสจะเกิด hyperinflation ได้จากการที่ทุกคนเนี่ยพิมพ์เงินออกมาซึ่งในอเมริกาเนี่ยไม่มีกฎหมายข้อนี้นะคะมันก็เลยทำให้อเมริกาเนี่ยเกิดความวุ่นวายเกิดการพยายามจะพิมพ์เงินออกมาแบบ unlimit ได้อย่างทุกวันนี้โอเค I think is 15 minutes already past 6:30 and I would like to say thank you so much for joining us today. It is truly honor for us to having you talking with us on several topics starting from geopolitics, AI,
ESGs and the upcoming recession and how to prepare for that. So if there was a chance in the future, I would like to invite you to talk with us again. Let's Thank do you it. so much. Thanks for having me and thanks everybody for listening. Thank you. สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ